alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Eke Abdul Momen sáb ze, Bangladecór government eke Abdul Momen sáb ze, añí data loi Ruáingaré data banai diyó de, añár wife ar family data loi añí tuáñr sáñte aiccí de. Añár data gánor mazé añí dhoóñr uggúa murubbi burá ói giyé 60 bosóijja. Ibá uggúa 60 bosóijja foijjonto morotfua. E tinúa miyalafua. E morotfua ba zodi miyalafua unore góror mazé no tákile, be burá ba zodi no táke, hé, e fañs zonoré cóntorasi ARSA góliyóre zulúm goríyóre kessú laibo né? E burá ibáre guli goijjúm hoi, guli maijjúm, súri maijjúm, tóre mari féillum, héen hoi asámi de duñror, e fañs zonoré ítara zulúm gorór. ARSA-r luke zulúm gorór. ARSA-r lukoré zulúm goittó mone hoó de, burá ibáre duñrar de. Burá ibáye honó uggúa mousa mari no faribó, burá ibáye honó uggúa hátiyar mari no faribó, burá ibáye asé ar uggúa fuzá hán loi barai no faribó. Burá ibáye ki faribó? Hé duniyair muúntu matiyóre cícu ólor bálai sai faribó. Muke mati faribó. Bálai saibó. Tóile aijja 6 bosór, 7 bosór óiye de. 6 bosór deri. Añára Ruáinga gunore hon kisim zulúm goijjé de yián. Ruáinga cóntoras ARSA óiye. Hé, 36 kemfottú 35 kemfore sáf gorí furai di félaiye, kemf sisot añí tíyat así. Añí Hásumia. Tiribol ARSA ókkole añáre loiyé de gosí. Tuñí yó gosíli yó. Tuáñr agottú Abul Kalam sár accíl de, híba yó gosíli. Bideci NGO, bideci ofisar yó gosíli. Añí Ruáingar bálai sai de. Ruáingare ki hoó? Ó Ruáinga zat, añára Arkanor, añára decúwa. Yián no, añára zaiyum boi. Zatisingor bisar diyé, Zatisingor bisar gorók, hár no gorók, añárare Bangladece reference gorí di félaibo. Hén gorí. Tóile ela eçé háñzottú mari mazottú uçíyoré aijja 3 bosór foijjonto de, añáre ARSA-r luk dune, bálai sai de yiánolla bóli ARSA-r luk dune hátiyar di feçaiyóre añáre guli dibolla bebosta gorér. Siyasi sáre zeto bisar diyé kemf sisor, siyasi sáre hoó de tuñí górot dhúki zogói, tuáñlla hána lage, ziyan lage añí feçaiyum. Ela górot zeto dhúki giyé goi. Hé, hédmazi Zofur Ali miyar bafor nam Rocid. Tar bái cóñço uwar nam Cóbiulla, bafor nam Rocid. Cóbiullar beçi sábu goré na ar. Yían areggúa maiyafua. Duwá maiyafua di neelaiyóre, Dilbánoré neelai dúçat dóri, 6tattú 9ta foijjonto zulúm goijjé, mara dóra goijjé. Tóile zibá asé, Nurkis asé, ibáye neeliyóre añár maa baforé kene nilla zulúm gorér. Héen hoi Bangladecór, sára duniyair Bangladecór focásonor óite Bangladecór mujahidoré bisar diyé. Ke Ruáinga musolmanottú armi óile mujahid. Musolmanottú zun armi uçíbo, híinoré hoó de mujahid. Ruáinga hotát hoó de mujahid, Arobi hotát hoó de mujahid. Hé mujahidoré bisar diyé de Nurkise. Tóile tók de bisar yián goríbo. Aijja Nurkisor baforé de kalar gorí feli baade, FFN fulic góliyóre bóle. Hoó de tetók, metók, eén eén gorér. Tóile meérbani gorí eke Abdul Momen sáb ze, age tuáñr fulicoré sóiyi bábe Dilbánoré maijjé de yián, zulúm goijjé de yián, Dilbánor baforé zulúmi goijjé de yián, no goré de yián, goijjé ki, goijjé náki no goré, hé din yián folo gorí, todonto gorí, forikká gorí, age tuáñre yián kompilen tulto hoó. Hé maiyafua tiníwar góror mazé tuáñr fulic ar no fosé fán. Tiribol ARSA Abul Kalam sáro zibá siyasi sár asé, siyasi hoiyé de añí aile góttu no elis, no elis, no elis. Añár górot 4ta hottú iya, RSO aiyóre dum, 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 dine rati guli marer de, dine rati gulta marer de, dine rati moin marer de. Añáttu oinno zaga sófor ówa foijjé. Meérbani gorí age bisar yián goró. Asámi zibá asámi, asámi dóribo de. Zon e fulic loiyóre zon diye, híine gaboli battiya hái, Ruáingare zeto kotol goijjé óiye, ala añára keéngorí aittam hoi, fulicor bútore dengala de, fulicor bútore luwar de, fulicore luwai no rakíto hoó. Ruáinga musolman rifuzi une, hár uggúa musolmane, e cóntoras unore fúrai felibo. No rakíbo, Arkanot zaito no dibo, Arkanot gile fitina, añárattú rifuzi ówa foribó tolla, ítarare ettú zeikká baikká durai di felibo. Assalamu alaikum.